Tiprasani kwpal hwnkhe mai machaya wngnani, ok pungya wngnani, lama hamya wngnani tei sak bemar wngnani. Omo haino mangpili kasui phaikha Narjila kamio watwi molni jorao twi chujagwi lama tamphlaima rohoro. Lama tamphlawi twi rohoya khe para kaisa dol kiching dol kokma banglaio. Omoni bagwi Tipra Motharok door to door camping khaina thangphuru khakhamjagwi sai khwnarikha Narjila kamini lukurok. Khwnai naidi kothoma. Lamano swnaroni nang tongo. Chwng thangani hingyani osuk bisuk ba bazar hajar thangani sob kisu no o lamani bagwi osubida hai tongo. O lama tamo problem wngkha? Twi phai khalai hwnkhe tomono tamplai maro o lano. Tak to kisa balu phano kering, it phano kering ni bagwi chwng bono halukha, tak hinlai tongkha. Hwnkhe somosya hwnkhe omono watwi phaila hwnkhe tamplai maro, tamplaiya hwnkha hwnkhe buini khetorok nosto thangpai. Hwnkhe lamarok kuwago? Lamarok kuwak thango, bai thangbai, hwnkhe nokhong bai kisa kaijak kwlai rok phai hwnkhe chwng lamano box culvert ba jekono culvert ba plastic rok romo rok rwkhe, plastic rok rwkha hwnkhe chini osubida, plastic rok rwkhe kuwak yang nai ba chwng bai kaijak kaling kwrwi. Yang kha tei bwswk poribar rok tong? Chwng oro 10-15 ba 10-5 poribar pa tongo. 10-15 poribar. Hwnkhe chwng belai khe osubida nukjak tongo. Thangani hingyani bolte bo. Hwnkhe saboni thani no tamo san? Olei chini bubagrani thani ba CM ni thani o chwng lani bagwi ba culvert ni bagwi hingyani thangani bagwi osubida wngjak tongmani bagwi bono chwng naio. Jagani bumung le tamo, o jagani bumung? Jagani bumung hwnkhe Najila Borsora, Twisa Koto. Hwnkhe village hwnkhe? Kuaimura. Panchayat ni bumung? Kuaimura. Hwnkhe nini bumung khe tamo wngkha da? Noresh Chandra Jamatia.